Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cónibar, 5 tarík januwari 2019. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Acmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhi ókkol. Ruáingga hodún bola zuri Bormar átot gosái diyé dé híinor UN e juaf mager Indiyattú. Bormar azadir dinot Mog átiyar dóijje dé dhaáiye gáñthit hámela gorí mari félaiyé 13 zon fous ókkol. Gura fuaindóre góror lisot notulér, BGB adde imigrecon mili inkuwari gorédde íba. Bidecór hóboror surhi. Kenedhar sótkar thiañ ókkolóre Israeli armir projektot estemal gorér buli hoiyé CBC. Sudanor presidentoré hamottú lami zaibólla demonstrecon goróiya ókkolé dabi goilleyó hamottú nolamibóu hoi inkar presidente. Hóboror húlasa. Bormar siyasotdar, militari adde oinno átiyarwala fous ókkolé decór homabadi koum ókkolór uore insani hók mari gorédde híin bonno gorédde adde militariye jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolóre Bangladec fargarái diyé dé hítararé izzot hefazotir sáte Bormát wafes loizaibar babote hókumote honó saf rasta nodahádde híanolla adde dec bideci mahér ókkolóre Uttor Arkanot zai hálot saásita goittó nodedde híanolla aijjó Ruáingga wafes óibar Bormar hókumote munasef mahól toiyar nógoré buli UN ottú hoót roiyé dé foijjonto Indiyar hókumote Ruáingga hodúnoré bola zuri Bormar átot gosái diyé dé híanolla UN e narazi zahér gorí Indiyar hókumotor bura toskara goijjé. 2014 Indiyat góli baccót hókumotor átot dóra hái ziyól maijjíl dé fañs zoinna Ruáinggar femili uggúare gelde 3 taríkka bola zuri Bormar hókumotor átot gosái diyé dé híinor juaf dibolla gelde hailla UN e Indiyar hókumotoré hoiyé. Indiyar ziyól foijjíl dé manúic híinor hálot saásita goríbolla de Bormát wafes gorédde hítara nize ektiyari wafes zadde noó híinoré tahakik goríbolla UNHCR e barbar Indiyar hókumotoré hoileyó Indiyar hókumote UNHCR oré honó juaf nóde buli Indiyat asé dé UNHCR or torfóttu hoiyé. Dec bideci insani hókor dhaái ókkolé mana gorí baade yó Indiyar Modi hókumote gelde 3 taríkka fañs zon Ruáinggare Bormar hókumotor átot gosái diyé dé híin adde gelde bosór Oktoborot háñt zon Ruáinggare Bormar hókumotor átot gosái diyé dé asé buli hoiyé. Aijjó foijjonto Indiyar ziyólot asé dé Ruáingga ókkolór hálot saásita goríbar UNHCR oré rasta gorí dibolla de hon torikar uore Ruáingga ókkolóre Bormar hókumotor átot gosái dedde híinor juaf dibolla UNHCR or torfóttu Indiyar hókumotoré hoiyé. Ar UNHCR or hotá mozin Indiyar alok alok zaga ókkolót UNHCR or tole 18,000 foijjonto Ruáingga asé buli yó hoiyé. Fura Bormát, Bormár noó dé koum ókkolóre Bormár militari ókkolé zulúm gorát roiyé dé híinoré rukíbolla alok alok koum ókkolé átiyaror dhaái ókkol banai Bormár militari ókkol loi larái solat asé. Gelde macót Bormár militari cif jenosaid goróiya Min Aung Hlaing e sirif ekké ciñe de Cán stetot 4 macolla lará bon goríbar elan gorí oinno oinno stet ókkolót Bormár militari ókkolé larái zari raikké. Héndilla gelde macólloti Bormár militari adde Mog átiyar dóijje dé dhaái Arkan armir mazé Arkanor alok alok toón ókkolót maramari solat roiyé dé híba nothámai din din bari. Gelde hailla 4 tarík januwari Borma azadi faiyé dé dinor din Mog átiyar dóijje dé dhaái AA adde Bormár militarir mazé biínna 9 bazelóti házinna 5 baze fen larái soillé dé híbat Busidongor uoror híssat sairgán foijjonto BGB r gáñthit hámela gorí dozonor uore BGB mari félai, 10 zon foijjonto BGB re gail gorí larár saman ókkol átiyar dóijje dé dhaái AA ye kobza gorí félaiyé buli hoiyé. Gelde hailla dino din bór Bormár militari adde Mog átiyar dóijje dé dhaái Arkan armir mazé larái soillé dé híbat Bormár militari ókkolé larár plen diyan loi Arkan armir uore hámela goijjé buli AA torfóttu hoiyé. Ar larár híbat Arkan armiye sairgán BGB r gáñthi hámela goijjé dé héçe bútore Fansi, Cóntong, Cuempok adde Ketilar gáñthi buli hoiyé. Gelde hailla Mog átiyar dóijje dé dhái Arkan Armi adde Bormar militarir mazé Busidongor uoror hissát larái soille dé híbat Bormar héça hottú fous ókkol mara giyé dé hían fakka buli jenosaid goréya Min Aung Hlaingor ofisottu Brigadier General Zaw Min Tun e hoiyé. Mara giyé dé héçe bútore fulis mejor loi uddúa 13 zon BGP asé buli hoiyé. Híyar baade larái soille dé híbat gáñthi híinottú militari saman loi uddúa gulir gula adde guli ókkol Arkan Armiye kobza gorí ducmon ókkolore sáñt de dé héndilla BGP 14 zon loi uddúa maiyafuain sair zonoré bon gorí felail buli AA torfóttu hoiyé. Lekin dec bideci laráir hodir kanun motafeke BGP híinoré eri di felaiyé buli AA r hotá hoibar ejazot asé dé híbaye hoiyé. 2016 adde 17t Ruáingga átiyar dóijje dé dhaiye BGP r gáñthit hámela gorár elzam loi fura Ruáingga asé dé abadir uore Bormar militari ókkole takot estemal gorí hámela solai házar házar manúic mari félai, 400 foijjonto Ruáinggar fara furai di lak lak Ruáingga ókkolore nizor wotonottu foriyar decót fargarai dil. Lekin ehón Mog átiyar dóijje dé dhai ókkole BGP r gáñthit hámela gorí BGP ókkol mari félai baade yó Bormar militari ókkole e foijjonto ekkán Mog farar uore hámela goijje dé dahá no zar buli Busidongottu hoiyé. Uttor Arkanor Ruáingga ókkolore Bormar hókumote safot rakí Ruáinggar abadi baittó no dibolla bosór bosór inkuari goré. Héndilla 2019or inkuarire gelde macor 26 tarik lóti cúru goijjé dé híbat kessú fara ókkolot Ruáinggar gura fuaindóre góror lisot tulibolla, ek góttu arek góror lisot fargaraibolla de biyar habosolla niyomor baáre thiañ loiyé. Héndilla Busidongor uoror híssato inkuari gorédde híbat ek bosóror uore óiye dé Ruáinggar fuaindóre góror lisot no tuli taráre alok gorí BGP ye fothú mari lor buli Busidongottu hoiyé. Góror lisot no uçí ek bosóror uore óiye dé fuain hínor maa babottú adalotot zai fuain hínor babote buzái diya foribó buli BGP ye dóñk lagai hoiyé dé híyan Busidongottu ar vicanot hoiyé. Uttor Arkanot asé dé Ruáingga ókkolore hókumote safot raikké dé héçottú Ruáingga ókkolore aró dóñk lagadde híyane Ruáingga ókkolore dhoñrot félaiye buliyó híbaye hoiyé. Ziyán zani fúni hókumote Ruáingga ókkolore decóttu niyolai dibolla gorédde buliyó híbaye lattát hoiyé. Bidecór hóbor. Folostiniyan ókkolor zaga sombotti hári loi Israile bekanuni e dec banaiyé dé Israili fous ókkole am Folostini ókkolor insani hók maçi gorédde adde Folostiniyan ókkolore berahámotir sáte mari féladde híinolla dec bideci somaj ókkole Israili militari ókkolor hórkot híinore murhai muzommot gorát asé. Israili fous ókkole West Bankot Folostini ókkolor zaga zobin kobza gorí zaga híinot bilding adde rastagát bañdíbolla Kenadar Jiuic ókkole sótka gorédde thiañ híinore dan hísafe Israilot estemal gorér buli Canadian Broadcasting Corporation, CBC ttu niyolaiyé dé riportot hoiyé. Kenadat hókkulonottin aró lamba thaim lóti asé dé tonzim Jewish National Fund hoóde JNF e sótkar thiañ híinore gollot estemal gorér hoi 2017t JNF or hélaf kes gorí baade JNF e sótkar thiañ híinore hoçé estemal gorédde híinor uore tahakik cúru goijjé dé híbat JNF e sótkar thiañ híinore Israili armir projek ókkolot adde bekanuni Israili fous ókkole kobza goijjé dé zaga ókkolot bilding adde rastagát bañdíbar hamot dan hísafe estemal gorédde híin lot faiyé hoi JNF or sótkar thiañ híinore gollot estemal gorédde híyan duniyair muúntu zaher gorí diyé. Ziyán decór teksor kanunor furafuri hélaf buliyó CBS or riportot hoiyé. Sudanot hánar jiníc fottor adde oinno malsamanar dam bari zargói dé híyanolla Sudanor házar házar manúic ókkole presidenore hamottú lami zaibar dabi loi gelde hoyek din lóti rastat lami horotal ókkol gorát asé. Sudanor muhálef parti adde hítarar sáñt dóiya ókkole rastat lami President Umar al Bashirore hamottú lami zaibar dabi goillé yó President Umar al Bashir hamottú no lamibó hoi inkar gorí decór ikonomi torki goríbolla ham gorí zaibo hoi wada diyé. Sudanor President Umar al Bashire decór ikonomi torki goríbar ham goríbo hoi wada di baade yó demonstration goróiya ókkole lattát demonstration gorí híbare hamottú lami zaibar dabi gorát asé buli Al Jazeerattu hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Ruáingga hodún bola zuri Bormar átot gosái diyé dé híinor UN e juaf mager Indiyattú. Bormar azadir dinot Mog átiyar dóijje dé dhaáiye gáñthit hámela gorí mari félaiyé 13 zon fous ókkol. Gura fuaindóre góror lisot notulér BGP adde immigration mili inkuwari gorédde íba. Kenedar sótkar thiañ ókkolóre Israeli armir projektot estemal gorér buli hoiyé CBC. Sudanor presidentoré hamottú lami zaibolla demonstration goróiya ókkolé dabi goilleyó hamottú nolamibóu hoi inkar presidente. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.